tömende tö bostoytta. Ümit kana balanın ölümünü hiç makul emes. Kelişbes ene köngülü kana aydap. Bu ay şılbata söylegen tönüm bozduğunu. Balan tüşkür. Hene üçün daima bala. Esi bol ovu. Esi bol boy bu. Boyu bol ovu. Boyu bol boy bu. İçten çıkan eğri cılan. Bala üçün ene jürögü könür beytiken. Te bayağı haptıdamdın ak balban alıp kelgen kol başınday jürögü keçegi kamçıvegimden moynundağı cılağınday muzdak sıyırtmak salıngan gün har birinin yüreği göz aldımda ünü kulağımda çağırıp duradı. Cılığı cüvek çaptırıp her çitpedim botamday cüvek nokta kattırıp her çitpedim botamday kapıray buz kayman nege ottavaydı ne bir jerge toptavaydı hilki kalkıy kedem töp moynun uzun sasıp jer jıttap bu höngüre bilagan içten sızdagan men siyaktı ha men uşul günge değeri unut albay күнүгө tımızın öksüp tımızınüşkürüp çaçım kuğday olup ağarıp geldi. Şunun bari kim için? Elim için dağı çaypalıp dağı kırgın bolup ketpesin dep erke gelinim aselayımdın kadiksiz günü ösün oğlum kamçıvegimdin ölümüne dayadım. Kötürlüşçüler tıptayıp olup asılgan son elezögü böğde kırkılıp ketpesin dep oruska ıktap eldin uyutkusun saktap kalış için Horstun karamağına öttük degen şartnamaga möhrümdü basuğa arkasız buldum.
Асман жақтан кат-кат булут калдайып, адыр жонду имерчиктей айланып, чакмак чагып, чарт-чурт етіп чағылған қара нөшөр төккөн турат камданып. Ачык күндүн бүркөлгөнүн карачы, көйнөк кийбей ойноп кеткен баласы, ушул нөшөр жаабаса деп уулма, үйдөн тынбайт энесинин санаасы. Булут тарап, чайыттай асман ачылды, күн желкеден тешетиктеп чакыйды, эм уулумдун этин ысык өтөт деп энесинин капааттыгы ашынды. Уулуктады, төшөгүнө жай жатты, ошондо да эне тынчып калмакпы, кыңкыстаса кыймылдатат акырын, колунумду бастыбы деп албарысты. Жайдыр кыштыр, жайлоо жытту илеби, баласында бардык ою тилеги, билбей жүрөм кандай заттан бүттекен, бизди тууган энелердин жүрөгү. Менеке, менеке, менекем, кемибе сырысын берекем, мен дагы дени сак болоюнай, оорубай жүрө көрсен эсен. Мен дагы дени сак болоюнай, оорубай жүрө көрсен эсен. Тумарым, кыш айсан түзөтүп турарым, 40 жылга кабарсыз кетсин даңгай, кыйкырып алдымдан чыгарым. 40 жылга кабарсыз кетсин даңгай, кыйкырып алдымдан чыгарым. Агарып кетсе да кара чач, балаңды сүйүңдөн аябас. Дүйнөдө теңи жок апакем ай, боло көр жүрөгөр дайым жаш. Дүйнөдө теңи жок апакем ай, боло көр жүрөгөр дайым жаш. Саламатсыздарбы, ардактуу апалар, эжелер, жеңелер. Мына мен бул дүйнөдө экили адамды жакшы билем. Бири мени азапка салса, а экинчиси менин азабымды тартат. Ал менин энем. Те илгертеден аял болуп, сулуу болбо, табиятты алдоо менен барабар. Те илгертеден аял болуп, сулуу болбо, табиятты алдоо менен барабар. Ошондуктан ак элечекчен акылман апаларыбыз турмуштун ачуу таттуусун көрүп, чыйрала берсин. Туягын ташка салса кетилер, сууга салса жетилер деген ойдо уулун эч убакта аябаса да, ак кызын, аз күндүк коногум, алтындын сыныгы, шайынын кыйыгы деп, бөркүнүн төбөсүнө үкү кадап, бапесте өстүргөн, атын алчыланта бастырган, ала көөдөн жигиттин, суук көзүнөн жазгыра жеңелери калкалаган. Анткени өмүргө асыл перзент берген эне ар дайым урмат сыйга татыктуу. Эмесе азыркы ырсаптары ардактуу, кымбаттуу апаларга арналат. Гүлчү апа, гүлчү сага жарашат, сен каткырсаң түндү сүрүп таң атат. Кабак чытып, кайгырууга негиз жок, өмүр улам ысык болуп баратат. Жылмай апа,
көңіліңді шат қылып, жылмаюдан мұз ерісін таш жылып, гүлдөй жайнап, күнде өзің өңдөнүп, заманыңда жашап жатат қатқырып. Гүлчү апа, бары саға жарашат, ар жылмаюң жанға ырахат таратат, жайқы таңдай төгіп қойчу күлкіңді, жашоо улам қызық болып баратат. Чалық қанда қуат алып жүрөм мен, чашып қойчу күлкі өмірдің мүлкінін, небереңді жанып тұрған чолпону. Апа, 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 түк айрылба күлкіңден. Ayıldı bugün istedim, akşamdan oynup geç geldim. Apa kim uysa korodo, adırdan oynup geç geldim. Apa kim kayda bin kayda, Turgayda apa kim üzüy tabışma, uxtabay tündü dalayga, uruğu tentek baldarımız, joğazın terip alğanımız, жоқ düğünü menin alışım, tomoktoy yaşıp kalğanımız.